Christmas ruoi. Sa, sa, sa. Bu le me. Christmas ruoi. Me, me. Christmas ruoi. Chief guest. Christmas ruoi. An beng zuk en met ei tiu. An beng zuk en ei tiu. An beng an ei an. Camera lo. Eish, zuk lang ka te beng ṭha hmel khawp el hi. Eish. Ehei ha. He. Christmas ruoi. Christmas ruoi mi tum pektu Tlangval Robert chunga kan lawm hle a nih. Hi vai kan upa nu nei zo, hi kan upa pa, Lalremthang. Christmas ruoi mi tum pektu Tlangval Robert, an lang naw an ti ma hi. Hi. Aish. Babre. A turu tho a nih safa khi chu chu chu. Mang ṭha ro ve. Robert. Hi Christmas ruoi mi tum pektu Tlangval Robert. A hmel khawm a ṭha. Hi Christmas ruoi mi tum pektu ni hi Tlangval Robert. Vacancy la ruok nunghakhai ta dingin. A ruok ta ni. Nungak le man ta kha. Siaia tlangval kan sung tak. Hi hi. Sa khawm a fak thei tak. Hi Sasia tlangval. En inla. Hmel ṭha tak le pieng mawi tak. Chun mi hmangaina nei vawng a, ama hi buoina siem ngai lo. Chun sa tieng pang hi chu kg 2 ti vel chu fak hlak a nih. En ro hmel hi. Tlangval kan i sung tak a nih.